nkuko nababwiye nti ningaruka zoheza ndababwire neza ivyabaye. Ubwa mbere na mbere mvuge nti tumaze gushikayo, jewe ivyo nari nizeye tugiye kuraba sivyo nabonye. Ndiye nari nizeye yuko tugiye kuraba dusuzume ibikorwa bimaze gutunganywa muri ico gisata kijanye n'inama nshingamateka y'abana ku bijanye n'agateka k'abana. Ariko je nkibaza nti hari ivyo kumbure ibindi bihugu vyamaze gutunganya. Niyo nama ko babatanye forum ya mbere, nibaza nti tugiye kugira ngo bevariba batwereke ivyaranguwe igihugu cyose, igihugu kimwe kimwe. Ngezeho rero sivyo nabonye, ahubwo numvise abari bahari bari baserukiye ibihugu byabo bose bavuga ngo barashaka ngo kumviriza ngo no kugira ngo biyemeze, sangaje biyemeze. Ahubwo muri uko kumviriza no kwiyemeza, ahubwo sanga twebwe abarundi nitwe tumaze gukora byinshi, kandi barashimye kubyo twe twababwiye, barashimye cyane. Ico ni kimwe. Ikindi cya kabiri, tumaze gushikayo je naciye mbona harimwo ibisata bibiri mu bintu bo bari baduteguriye, harimo ibisata bibiri. Igisata kimwe caraba abana bazima, abana batarwaye bazima. Abo bazima rero basaba kumvirizwa, basaba yuko boshigwa nko mu nama nshe bakabaha ikibanza mu nama nshinga amateka kugira ngo nabo baze bashikiza ivyiyumviro, abo ni bazima. Ariko maze kuza kugendera aho umwe muri bo vice president akorera, vice president y'iryo shirahamwe ry'abana gateka k'abana aho akorera, nsanga ahubwo harimo n'ibintu byo kuvura, kuko kumbe nawe uyo mu vice president nawe ni docteur mu bintu bya psychiatry, ngwazo mu mutwe z'abana. Ivyo bintu bibiri rero ku ruhande w'ivyo bijanye n'ingwara zo mu mutwe, ivyo ni technique, hasi niko ndabivuga ko ndabizi narabikozemo, ni birebire. Reka nce ndaba kugo ruhande nago w'abana bazima. Abo bana bazima bisabwa rero ko bovugirwa, bokumvirizwa kugira ngo ivyumviro n'ibibazo vyabo vyigwe mu nama nshinga amateka y'abana. Aho naho ntituramenya ingene bokwinjizwa mu nama nshinga amateka, kuko byose bitegwa n'ingene igihugu cyose gitunganije. Ariko gusa ico twemeje iyo principe twaremeje yuko iyo nama nshinga amateka yohaba y'abana. Mugabo ahizoba ingene yo kwinjizwa mu nama nshinga amateka y'abakuru, ivyo ntavyo turashikako. Mugabo ico baracemeje. Ico rero nibaza ko ari ikintu cyumvikana. Ariko rero tugiye kuraba ivyabo bana, ivy'abana si ibintu bisaba yuko twoshiraho inama nshinga amateka y'abana, kuko inama nshinga amateka y'abana yishizeho igihugu kimwe kimwe, no kuvuga bacaba ingorane, acabiza ko iyo nama nshinga amateka y'abana ku rwego rwa Afrika ikibura abihereza ivyiyumviro. Kuko urumva ko mu nama nshinga amateka z'igihugu icyo ari cyo cyose abo bana badashizwemo mu nama nshinga amateka, iriya rero parlement n'agateka abana ikibura itanga raporo, ikibura n'ingene ivyiyumviro yafashe bishobora gushirwa mu ngiro. Ico ni ikindi kibazo, gusa mumve ivyo nivyo naciye mbona. Ariko ibindi twebwe turi en avance, murabona yuko twamaze gutera intambwe kuvura abana ku buntu, amashira hamwe arabi vy'abana. Murabona yuko mu Burundi nubwo tutarashiraho ikibanza c'inama nshinga amateka iraba gateka kazira muntu k'abana, twebwe tumaze gushika kure. Ariko nubwo yojaho ndiyobuza ko no mu bihugu ubwaho nabo bandanya babitunganye neza kugira ngo muri amanama nshinga amateka bashehe ikibanza c'abana, bakiga igihugu cyo kikaraba ingene abana ugira aho bavugira. Ubu rero no kuvuga rero yuko abo bana byobaye vyiza igihugu cyose kibanje kitwitunganya.
kikaraba ingene mu mategeko y'igihugu bashiramo ico kibanza ca parlement iraba hagati y'akazi na muntu k'abana. Aho niko umuntu niko ndabibona kandi nivyo vyoba vyiza. Ariko naho bitobuko ntabisubiyemwo, naho bitobuko iyo n'amashinga amateko muri Afrika ishoboye kujaho nizo no mu bihugu vyose mu gihugu kimwe kimwe nicobuza ko bandanya nabo bavyiga baraba ingene ikibanza c'abana kiboneka mu namashinga amateka. Muri makeyi rero nivyo twashoboye gukurayo, nta kintu kinini cakozwe uretse kwemeza ko iyo namashinga amateka yerekeye hagati y'akazi na muntu k'abana ronswa ikibanza aho ivugira kubaho abana bavugira yabavuge ivyiyumviro vyabo.